Kes siis koera ei taha? Koera silmad on pruunid. Sellel, kes koera tahab, peavad olema suured ruumid. Sest olema koer ei pea mitte sugugi õel ja paks. Suur ruum on koerale hea. See teeb tema rõõmsamaks. Kes koera tahab, see unustada ei tohi, et koer on truub. See peab tahtma ka sõbrustada palju rohkem kui mõni muu. Eks ole ju ilus Vivi Luige luuletus. Justkui nagu sellele koerale kirjutatud. Selle koera silmad on ka pruunid. Joo, nii ta on. Siin ma nüüd istun selle koeraga ühes puuris. Tema nimi on muuses Lolita, saage tuttavaks. Mina olen Jüri. Üks on paremal, teine on vasakul. Ega siin hea istuda ei ole. Ükski elus olend ei ole mõeldud puuri jaoks. Võib-olla ainult loomaaia loomad, need, kes on sündinudki juba puuris ja muidu hakkama ei saa. Koer peaks hakkama saama küll, aga näed, alati ei saa. Niimoodi see Lolita ulkus ükskord Pirital. Oli täiesti üksi ja maha jäetud ja ilma kiibita. Õnneks ikka häid inimesi on. Helistasid kuhu vaja, Paljassaare tee kodutute koerte varjupaika ja siis toodi ta siia. Siin ta nüüd on, Lolita. Päris vana juba, ütlemata sõbralik pruunide silmadega ja ootab. No mis te arvate? Keda ta ootab?